Taj pajte, pa. Taj tu na cepin, taj na vorbin kote ande. Aro? Aro? Aba, aba Silvia, jo. Laši rači te del o Del, romale. Ki den tume opre, romale. Kamovs te vorbi jekh vorba duj, anda muri vnučka, anda i Genia. So las kada le Rolexos. Sako jekh džanen ma pravje ko sim. Me sim i Fatima la Gondžaki taj le naneski šej. Muro papo sas o Bano, taj muro baro papo sas o Janko. E Jankeščengo dad. O baro. Kodo sas muro papo o baro. Taj vi le Fardešči sa muro nipoj. Taj pravje intregi manuš ke ščisi pe kadi phuv, taj ke ščisi karingodi džanen ma. Ko sim taj kon i muro nipo, taj kon vi mure nipo džanen. Taj vi mure šaven džanen e manuš, o narodo. Soske i mure šave taj muro nipo. Šoha mure šave manušeske nasul vorba či phende. Vaj manušes te obražin. Vaj manuš len te obražin, vaj te na kamen le. Ke laše šave i najis e Devleske le bareske ando čeri. No jekh anda mure šave, muro maj phuro šavo o Robi. Leski šejori Genia, las a Paremičake nučkos, a Brigidake šaves, Rolex bušol, Rolex. Rolex bušol. No žaral čurta šutem leske harmonika. Ke te irtin so phenav tumenge, ande duj kurke kerdas trin bajura. Ta inke kana kerdas e trin bajura, inke žalas mura nučka te marel. Na kani, romale. Kado či žal anda kado ferik, ke so halas ande 4 berš muri vnučka kino. Anda Gagarin. Ke o Gagarin maladas o kolin anda les, taj ašilo lašo anda les. Ke ni bi abačav la laša ke žile. Taj či kerna lasa kado. Ale nas kadi, romale. Štar alo va berš kadi šejori. Šoha te na traiv ando trajo, taj či mure šave, šoha či phendas amenge jekh vorba, taj či purindas avri khanči. Taj lelas, romale, lako užo trajo. Vaj laši vorba phendo, vaj čori vorba phendo, mardi sas muri šej. Mardi sas taj šindi. Taj mekelas la e kurkenca po duj po trin kurke korkori. Lake šavourenca taj žalastar taj pustilas pe. Pokšon peska romnja, peska terna šukara romnja. Taj muri Genia žalas ek žini peske šavourenca te phirel pa Vroslav, taj pa Vroslavake bolti, korkori. Romale. O Rolex. Taj inke nas kodo dosta. Avilas inke o Mieloh, taj o Mieloh muro šogor. O Mieloh, 30 berš sas muro šogor, romale. Me žanav les kon i. O Mieloh šoha ande pesko trajo či hohadas. Taj či na falšo boldines, vaj falšo šagosa či vorbindas. O Mieloh avilas ka muro Robi ke lesko čačo nanoj. Taj phendas leske žal le ča šejora. Ke vaj laši vorba phenla, vaj čori vorba mardi, taj šindi. Taj šaj kerdžol lake na mišto, vaj kamdilajvel ando but kino, ando but marimo. Kado phendas o Mieloh mure robeske, taj kadi hačardam, taj lam sama ke isprava najlaši. Taj šej sa garavelas, tele. Taj so akani, romale, akani na pe bute šunda. Taj avilas avri. Ke šči mardas mura terna šejora vnučka, o Rolex. Angla Ferencesko šavo. So i romni sas lesa, e Pejtereski šej sas kote, lesa ande inke leski romni sas, sar bušol kodo šavo, Robi? Armani. Ke šči mardas la o Rolex a Genia, odbadžadindas taj šorde la pajesa. No kado den tume, romale, gindo pa kado akani. Ke cavi terni romni, ke cave zurale jilesko šavoro te badžadil, ke šči šaj mardas la kodo khul, kodo šmirdžonci, tifus, plamisti, širota. Ke šči šaj mardas la. Taj so birindas te kerel, taj inke nas kodo dosta. Pe sako ma kroko mardžolas i Genia anda khanči. Pe sako kroko. Avile pre lese vorbi avri kote, no či interesulinas ame pa kodi jekh angluni romni so avilas e vorbi. Pa kodi, sar bušolas i romni? O Šura. Kote samas, phenas so gengedila leske, leski romni vaj so kerla peska romnjasa pa kadi sprava, lengi sprava, naj amari, či hala me griža kote. Ale na mišto, načhilas e kurko, romale, gejlas. Tajlas taj gejlas. Ka ame vorbindem alala lurudja ke patiti. Ke njibilas lestar 10.000 o indjule taj mangel lestar 18.000 procento, romale. Katar o žamutro taj katar mure šavoura. Taj phen orjo. Po 2.000 sako šon pa 10.000 te del les procento. Taj phendem alala luludjake pa kado. Taj gejlo anda kado. Ka ame phendem alala luludjake pa procento. Taj pa i 18.000 te del les procento. E Tites, te marel mura genja taj das i genja fugake. Taj kade judindas pale kere ka pesko dad, ke anda Tis taj Vis pale džalas te murdarel anda khanči. Anda khanči, romale. Taj judindas i genja amende. Taj kade i phendas o Mieljo. Pa i vorbi, prala. Taj avilas inke vi o Dolar, taj phendas vi o Dolar ke leske prale e robeske, leske kuzinura. Taj phendas maj feder lače šejoura lenda, ke mange mila, ke bengi ande les. De šunen, romale, so phenav tumenge, kade te marel ma o Sunto Del. Keren tajlen. Kon žanel ma, žanen ma, ke či trobaj či te dam ma armaja, ke me šoha ande muro trajo či xoxadem. O Del te marel ma, romale, taj te kaljarel ma. Te lel muro trajo. Te xoxavav tume, či soski vorba. Či soski vorba. Aba sas amen problemo anda kadi šejouri lenca. Taj ašilas o Gagarin lašo amenge anda les. Aba sas. O Gagarin maladas o kolin anda Rolex. O te žal te xal mura šako čiken te ile, prala, 120 berš. I paramiča ki šej, kuki, kodi danvali žungali romnji. Gejlas ando kher ka muri genja taj voncolindas la ke bal, la ke bare bal, la ko šuka kuri. Te voncolil mura nučka, so me godi piljum aj maladi amendar taj kušlinas. So sar i krajaskinja sas inkerdi vi mandar taj katar pesko dad, katar peski dej taj vi katar e Ljusešćengo nipo. Katar peske mama. Taj lake nanura. Inkrenas la sar a krajaskinja, taj so lakora jilo pragnjinas, anenas lake taj kinenas lake. Taj kodo širota so pihejnas upabarilas. Romale. Murdarelas Tis ta ma Gaba anda khanči mura šejoura. O čoro dauno. Anen urde dauno so si les, dikhen. Dikhen, sikavav tumenge. Soski šejouri sas mura genja lesa. Žanen ma sako jekh taj mure nipos. Intregi manuš. Taj vi kale doktora ingerde ma genja taj le šejoura. Šoha te na dikhav mure šaven taj mure vnučkon te xoxavav, romale. Te na kaj doktora ingerdem la. Taj vi a genja. Taj 100 procenti, 200 procenti, romale, lila. Taj le doktora dine. Ke či naj či anda muri rig kadi šejouri. Taj či na anda lala Ljucaki rig. So si pa i Sedra laki rig. Naj kado šavouro. Kado hunde 100 milioni procenti katar o dati. Phendas o doktori ando Njamci kate. Taj mekle te avel a genja kado šavouro. Taj inke te lešil la trin šon ande špiti, taj kerdžili khere ando kher andi la ženka, romale. Den tume gindo so ame nakhlam. Anda i dud, aj so, anda 300 zloci. Čak i genja, romale. Laki dej taj lako dad, ke šćevaravelas muri genja, lalo ove sas medikamendar dine, ke žanen tume man taj mure šavouren. Žanen sako jekh ko žanel ma ando Njamco. Kon sim me, ke me 24 žinen birindem vi 100-len te inkrav taj te čaljarav. Taj naj ka jekha vnučka. De šunen so phenav tumenge. Šunen. Romale, šavale. E tali kaki šejouri o dauno, katar kodo Rolex, ke vi voj daunori, romale, taj romnjale, taj šejale, tume či dikhen leske vaš čes kurti taj leske purne. O Del mardas tume, tumari gouđi las avri anda tumaro šero. So sa dile, sar njenormalne či dikhen o rom. Daunoj. Dauno, dauno šavouro si les. Taj inke kodo dauno biril te gralil pa maro šero, gralilas, romale. Taj nas les či lažavo, taj či prasamo. Taj ande duj kurke gejlas, duje gejlas kaj Pepesko šavo. Kaj o kapitan ando kher angla leske šavoura, angla leski bari šejouri. Leska sokra te lešil te irtin te kamel la. Kodala sar bušoli romnji. Lena. Lena, a Lena te kamel, e 50 beršenga romnja. Kamlas aba peska lala, a phurouka kaša. Kamelas vi alena ande du kurke romale. Po koinco či načile o trito kurko so meklas le sigenja. Geilo, taj anadas peske a mura phenjake, a papušake šejuran, žan andi Vroclav kodo khul, kodo šmečo, kodo statni. Khula o statni, šun. So phenav tuke, khula o statni, 12 beršenga, 11 beršenga šejura anadan tuke. Anda mura phenjako kher avri, khula. De šun so phenav tuke. Šova kado tuke čhavla bisterdo. Taj tuke naj či sosko manuš pe kadi phuv kolin te malavel. Čo mulo hiro si tane, me ik feri o vaša prei tu marel to Del. Ke tu či žanes ko sim me. Tu khula tu o statno, na šun so phenav tuke. Či goudži anda čo šeiro taj viča daki avri si te lavla. Taj si te havla sar zombi. Šune so phenav tuke. Ke tu či žanes, taj tu či darajlan. Kasa tu šutano prekam gindis, ke me darav katar o Ferenc, vaj katar o Doljara, me barardem le. Me dous le te han taj khosous le taj phernošous lenge, khula čare so klozeto. Me, taj tu gindis ke me lendar darav, katar muri šavourenge phral, jo khula šmečona, semetona, širota, ke nie wiadomo tut kasa kerdas či dejš kas anda ono. Tu khula, tu o statno, tuke kerdan anda muri šej, anda muri tjedve šo hire, šo šejouri gunuj. Gunuj kerdan andala, gindisas ke gunujes lan varekatar pa drom, me či raklja te lanas. Raklja pa vulica taj či trobunanas kado te keres taj kade i te obchodžis tu čarovnjasa taj či šavourenca. Taj te džas pe sako kroko čarovnja te mares, taj te murdares anda khanči, te aves tu mange te phenes i genja i šibali. So šibali las tuke i genja, khula? So šibali las tuke, pa sos, kana i genja mulo i taj o muj či phutrel avri. Ke štar berš či phuterdas les avri o mulo. Taj či dej avel te phenel mura šake ke andi lačkavili la te či dej, o širota so pehejnas o pa inkerdas tu. Mura šake avel te phenel andi lačkavili, khula. Andi lačka. Aj te la ma sama ke lašo san, te lašo žamutro san. Vi louvavilo to ezera, vi simadža, vi časura. Či romni anda somna kaj či dičilo avri, ke la si pherdo, khula. Pherdo si la. Pherdo si la. Ale tu či san asirdemlo, taj či načisan, taj či či vatra. Pe kodo so ame dikhlam, taj so lam tu sama mindžar ande kšon, ande dujen ko san. O čame tavas ke cave dille, o te keras pala tu. Ale gindinasas ke mišto vorto sa tu. Taj sako manuš le šil kodo vaj zumavel, jovkar, duvar, trival. Ale me tute našti zumavas taj o robi jovkar, duvar, trival te das tu romnja parpale taj šavouren, khula. Žanes sostar? Ke davno san taj daras tutar te na keres mara šake vareso. Davno. Avri sas tuke dino taj inke gejlas či dej mindžar. Pala i vorba, pala romengi taj pala Gagarin so ašilas lašo anda tu. Te žal mura nučka te voncolil či dej, so me i čo žukel či sungavel la. Me i čo žukel či sungadas 40 berš. Me i čo žukel ke žungali gracaj. Graca. Taj šova marno čandas tuke te has. Taj sar tu šaj keres tuke cavo rom, taj te keres tu vareso kana nas tu šova marno te has? Sar? Te na avilun o Ferenc te del tume habe, tumaro šefo o Ferenc. Či avilun tume habe. Ča mama ko televizori žasas ande te des ando Fantaus, tu khula. Taj vi tu rom keres tu. Taj vi tu keres tu vareso, tu san aj davno san. Davno cine vastengo, davno romale te meren avri mure šave. Šoha te na traiv ando trajo. Taj te dikhen romale, ke sa mulas muro nipo taj mure vnučki te hohavav tume, te na kontrolinda ma genja taj vi la šejoura, te kado vogule avel mandar. Taj či khatala la ljuca ko nipo pa i sedrakiri, vogule khati. Taj či parobeskiri. Feri lestar avel romale. Ande les si o davno, taj anda kodo sas a šejoura a genja, šavouro davno. Taj inke anda trin šlaka aj doktora čingrinas a šejoura te žal te musarel vaj te dikhel so si. Pe kontroli kaj doktora. I Brigida phendas naj musaj te žal ka o doktori ke či voj či žal a šoha. Taj utindas i genja ando kher andi laženka te kerdžol la o šavouro, ke anda i 300 i sokra las les latar avri. Tirtin so phenav angla tume, šavoures kadale davnos. Kadale davnos. Laki sokra, andi la ženka. No akana pušav tumendar, romale. So san opre taj si tume šejoura. Sar me te birinav, vaj sar me vaj muro robi te bizil pe vaj te birinas ame le Rolexos pale, te zumavas te das romnja. Kana o Rolex khanikas či šunel feri, a Brigida. Žutil tumo dej. O Rolex a Brigida šunel feri, les kada so delas les i hejna zupa. Šunen, romale taj šejale. Šoha de na traiv ando trajo taj či mure šave. O Daunoj ande les. Taj o rom Daunoj, taj anda kodo sas agenja kado šavouro. 100 procenti jelila amende taj katar e doktora, ke kadeji. Taj ra katil te hal muri džomra, taj vi mure šaven, či hohavav. Te na sa o čačimo phenav, marlas ma kodo Del so si oprando čeri. Taj kana pušlem lestar sostar mardas agenja. Arači vaj aver arači. Soste mardas kadej mura agenja o te badžadil. Phendas mange hibazindas. Pala kodo phendas. Pala kodo phendas o Dauno. Očkeni bila anda laki šib. Otkeni be genja šibali. Ale sar te avel i genja šibali, kana voj me i či vorba pala ko muj či avel khanikaske vaj manušenge, romale. Vaj te kerel kadi šejouri varesosko nasulimo, vaj vareso. Ka akhardas les te žal lasa pala šavouresko lil te keren. Anda kodo las lako užo trajo ke phendas kadalesa, obražindas les sedra, so phendas, so kerdas leske? O Armani phendas, čačes obražindas les, ka phendas, aj če šaves inke. Ova, ka phendas i genja ke če šaves inke lil naj. Phendas o Armani ke obražindas les. O Rolex, ta inke jekh phenav tumenge, romale, šunen. Šunen so sas. Angla kodo so sas e hovlja taj e vorbi. Kote. Angla kodo so dam la par pale so maladas o Gagarin Kolin. Kodo Armani phendas. Oti genja ke cila, sar i genja ke cilas pe leste vaj voj late. I genja ke cildas pe leste. Šunen, romale. No anda kado khanči či gilas avri ke ni bi i genja ke cindas pe leste, ta i genja khanči či phendas, voj laste vorbil lake. A genjake, pa peske piramnja vaj so sas, pa peske kurva šagura, ta uštili i genja taj phendas. No naj laše šejoura, taj geli tar avri, de 3, 4, 5 berši kadaleske. Taj voj gelas inke o Ferenc pala kodo, taj las peska boura, taj peske šaves, taj šutas leska o Rolex ando kher, taj ka muri genja. Te soven kote te train ka i genja ando kher. No cipindem me pre la, taj dem lake avri te lel le, taj te šudel le avri te našavel le. Ale našti kerelas i genja kodo ke murdarelas la o Rolex, lako užo trajo lelas anda sako falo. Anda sako falo nas lake slobodo i vorba te phenel. Ta inke so, romale, kodo Armani. Taj kaki šejouri so sas lesa le e Pejtereski. Kote sas kana mardas lake šťot badžadindas taj šordela padžes ando kher. Taj kodo Armani me i čovas či šutas te ratulil mura vnučka. Ke vi voj marelas peska nasvala romnjura. O Armani, Armani, kasan, de pale romnji tu, Armani. Žadele vi e Rolexeske pale jekh te marel la te badžadil. E Daunoske, o Dauno, Rolex, aj Dauno san khula. Taj vi tu vareso keres tu, vi tu keres tu rom, aj Dauno san, Daun, Daun e khin si tu, Dauno baby. Dauno. No, kado sas ma, romale, te phenav te na gindin taj te na mezil pe tumenge. Ke ni bi ame i veislas lestar leska romnja, ota ame žukelasam vaj nasula vaj muci. Sako jekh manuš žanel kado ke naj kade. Ta ame či sam nasula. Taj me inke zumavos, taj keros so te žal pale par pale ka pesko rom. O manuš si te zumavel sar si si. Ale aba pala kecave vorbi, taj pala kecave spravi, taj pala kecave žeči so šundem, taj so džeindas pe. Taj ke kana badžadindas muri genja, avilas o Ferenc taj phendas lake, čiri dou sas. O Ferenc phendas lake. Pala kodo baro marimo taj so badžadindas i genja, odleski dou sas. Kana i genja badžadindas ma live kurko vaj duči vorbindas kere, taj lam taj dilaj lam, o ni bi so kerdas i šejouri, so kerde ka či vorbin. Taj či pipatrađe či vorbinde amende. Taj lam taj vorbindam ka o Bošnjake, kote sas andi Poljska, taj bišadam les te žal te dikhel te pušel. Pa genja so džeindas pe so i kote. Ta geilas o Bošnjak ke Coloradosko šavo amaro Bošnjak, muro šavo, mure pralesko. Geilas kote ka o kher te pušel, či na opre či kharde les romale ando kher. Feri so kerde, šunen, phenav tumenge so kerde. Taj phende ke naj khere i genja, pe vundži geilas. Taj phendas o Bošnjak: Nu mišto i, či maj avou, maj palal pale avou. O Bošnjak phendas o te dikhel, te vorbil lasa, te pušel latar soste či vorbil, so kerdas. Von so kerde, hav tumare kuloura. Ando kher kide pe trin štar džene kaštenca taj rovljanca taj po Bošnjak les ši na sotavil te baren les. O Ferenc taj leske kodal, leske klike, taj o Dauno, taj aver Dauno, taj aver Armani. Kaštenca, rovljanca les šinas ando kher pa amaro Bošnjak te maren les. Hav tumare kuloura. So ame jutindam taj so pecindam, romale. So ame jutindam taj so pecindam katar kadal manuš taj katar lenge šave taj katar kado narodo, hav tumare kul. Dubo uraj ma khere. Taj sas ma vi ko ki trito ko dišljam pe kurva. De šunen. Šoha te na traiv ando trajo taj či mure šave. Taj me phirus. Taj žus, taj anus mure šavesa, mure robesa. Taj trainasas, taj phirus, taj anus lenge, taj dus le te avel mure nučkensa ko falo te han taj te pen. Sako jekh manuš džanel kado so sas ando džanco. So me kerus, taj sar me inkrus mure šaven taj mure nipos. Šunen, romale, so phenav tumenge, šoha me mure bouran či maladem, taj či na či kušlem. Taj či na či ham ma lenca. Vi te cipinov preile anda lenge šavoura, cipiv preile. Ot pe šavoura te len sama, taj mišto te inkren penge šavouren. Aver naj, šoha te na traiv ando trajo, taj či mure šave, taj mure boura sar e krajaske ni train. Sar e krajaske ni train, romale. Romale, khanči či trobule, khanči či bazele, sako falo si le ande lengo trajo, najse Devleske bareske čumi dav leske vas taj leske purnoura. Šunen so phenav tumenge. Avera dada taj deja kitane train taj naj lenge šave kade inkerte taj kade bararde. Mure šave laše. Mure šave. Či han pe, či kušen khanikas. Či šon manušeske sulum ando drom. Či teren leske taj či phureske. Taj avilas ek Rolex taj ek Brigida. Ke niščil amaro čiken praja me te ile. Ale Rolex, šun so phenav tuke. Me godi trainu, tu či džanes tu. Anda če nipo sim ko sas muro dad o Nani. Taj muro nano Fiat. Taj mura avera panš nanura avri marde i Poljska, kula, kula, kurva jebano, kurva tvoja mać pierdolona. Tu či džanes ko sim me. Me i godi trainu pe kadi phuv avou. Tuke kado bisterdo či avela. Me kado či bistrou šoha so kerdan a genjake. Šundan so phenav tuke. Taj na pe kešči berš nakhena, taj na kešči časo nakhela ande. Mules si te ingren tu anda muro vas. Me marou tu taj i Silvija, taj i Sedra. Ke murš našti maren tuke, či sando starom taj či irdem les tu kula. Tu smetona, tu šmečona, tu ostatna liga. Ostatno liga, širota. Širota. Širota! Das tu, ingerdas tu muro robi pe sapogav te peren tu love taj te sikaves tu te keres tu rom taj meklan sa ando Pfandhaus, me i vičo alto. Me i vičo alto meklan ando Pfandhaus. Me si ma dži pači romni taj vi prato meklan ando Pfandhaus, taj ve bez but ezera sa halan te le po holiganstva, širota. Taj pala kodilo gejlan ka o Titi 10 ezera te les pe 2 ezera ando 100 procento euro. Tu smetona, tu šmečo taj garavesas pa Titi. Te na šunen prato le rom. Pa Titi garavesas. So me žos te ratuliv či murči, te či kamos te des če šavourenge love taj čire taj ča romnjake. E romeske te 8 ezera feri pa procento. Ke či sam gaže, rom sam. Či sam gaže, diloura kula, rom sam. Ale tu gejlan te jomis e romeske le but ezera andi posoči, taj tu te keres tu šefo, taj inke anda kado, te žas mura šav te mares. Taj te pomenis mura vnučka, ke la genja šejouri so ka muro robi tu toletona, či na ande čo muj maj but te na les la. Či ande čo muj te na les la. Ke me čiren so kadej, šmieče, ando čorengo da vi kadej. Na, tute či jutina. Na. Me ke cavo mištimo tuke či kerou ando trajo. Me tut šavouren te dav. Tut, me šavouren te dav. So tu mures murdaresas. Murdaresas, taj me tut šavouren te dav. Mure bal te ile te šina pala mure šave maj feder ande čorengo dole. Taj tu šavouren kate šoha či dikhes ande čo trajo. Šoha, šundan tu kula. Taj tu katar muro robi či lažasas tu. So khula katar muro šavo, tu či lažasas tu. Taj vaj sas tuke vaj niči, taj inke vičo nano e če dadesko čačo kuzino. No taj či kerelas tuke khanči, kamelas sar maj feder te avel tuke ando čo trajo. Taj vi tu šosas tu paša robi, aj o robi šavo ide sar pi ljuma kerdžilo. O robi birindas peske nipos te inkrel, taj te žutil, taj te žal, taj te anel, taj te kidel, taj te rodel, taj te avel les. Ale tu khanči či san. Tu pe hejna zupa barilan, taj pe kodi hejna zupa si te ašos, taj pe kodala hejna zupa sa si te tasavel tu o Del ande. O Del ande si te tasavel tu ande kodi hejna zupa. No kado sas ma so phenav, romale. Najsarav tumenge. Del tume o Del aširad, eta muro šavo kamel inke te phenel vareso le de. Aširad či šavale, romale, te aven bahtale sogodi žene. O Del te žutil tume sogoden. Ništo. Šun, Rolex, so phenav tuke akani me. Jo, leske phen, leske. Gelas mange kado akani ando kana ande so kerdan tu mure šavoreske. Kade geilan te mares tu mura ša. O te šoren la pajesa te uščaven la upre. Taj sas inke čo dilo kuzino kote so či birindas anglal te del. Mišto, no šun so phenav tuke akani. Geilan taj phendan kate tu njibisto. O njibisto andaj šip erdemlindas kado muri šej. Vi tut bari šipi, Rolex, šun so phenav tuke. O Del te lel muro trajo intregone mure šavorengo. Te nakhela tuke kado. Mardžilan jokfar. Rodgošindem tu opre, phagerdem če muj kote. De šun so phenav tuke. Mure vastestar akani aba či nakhes, Rolex. Šune so phenav tuke. Tu mura šejora te maj but či na gindo gindosko te na avel tut. Tut, o tu te aves palpale ande muri vatra, tu khula ostatno na drek, so barilan bi dadesko. Širo tašmje čočoro, so feri pala mande sas tu vareso, te zumaves te šos ando muj hali, no, šun so phenav tuke. Mandar maj feder te na nakhes, muro drom tu te na nakhes maj feder. Ke te persa tu ande muro vas, mure šavora te meren sa, či pindžarela tu či dej. Či pindžarela tu či dej, phenav tuke maj angle. Kado te žanes. A genja mardan, tu mure šavores mardan, kade o pajesa te šoren la. Kado, Rolex, či engedinov tuke na kade ande čo trajo. Kagodi dikhov tu, Rolex, de na si te žanes so, pe kotora si te phagrav če vast. O šoga maj but žuvla či birsa te mares. Ke feri pe kodo san lašo žuvla te les te mares. Tu ghul san, gunuj. Ostatno drek, dauno čoro pustija. Engedindem tuke so engedindem tuke but, ale dži kate sas tuke, Rolex. Rodan tuke kado, de šun so phenav tuke akani. Kon godi dela anglal anda leste, phenav tumenge te žanen kado sa sogodi. O Del te lel muro trajo dži pel trin džes. Te na kecaval bajura kerov tumenge. Gaženca taj na gaženca, egal mange so taj ko taj ka. Ko te del kate anglal, phenav tumenge kado sa te žanen. Nipo na nipo man kate či interesulil. Ke mure šavores geilas te marel. Ke ši o pajesa te šoren les, romale. Šunen so phenav tumenge kate akani. Rolex, me na jokfar avov inke kote andi Wrocław. Taj arakhav tut me. Tu nakhesa inke muro drom. Taj kote te pačkulinov tu ando bako, anda muro vas či nakhesa sigo ave. Phenav tuke. Taj vi tu Brigida, romnjake si te lav tu Brigida. Romnjake si te lov tut Brigida. Kado te žanes. Rolex, kerov tuke phrales, kurav čo muj. Šun so phenav tuke, vi kade akani andi trumna ande si te šav tut. Vi kade. Ašon Devlesa, romale, sogodi žene. Aba vi kade andi phuv šav les akani, murdar. Murdar marel les i njavola avri leske čorle bange vast. Marel les i njavola, murdar les de tele. Na murdar avri, na lešin, me ka ašon ande.